Punduk jua nah. Iyalah nih Abdullah. Nah. Buruk kok. Lain kah? Padahal kan abah sudah lagi di sini. Lain. Lain, lain, lain sakunnya. Aku pacang kada kakaruan nih jadi nah. Lain. Nah, mana? Nah, orang dikit tuh lain kok. Maminandui nih. Iya kada. Musialah lain ini. Kubariakan buahnya padang gatah, hantamnya salajur. Betul aku nang karugian. Cuma kalau ku iya pulang. Mun nilai potongan ini urang sugih pang nah. Sipatu mangkilap. Cakanya datang sampai sandal Nippon basambung nah pulang. Nyata kada buka, yang penting buka ada lo nah. Ada Abdullah ni jua kalawasan mahadang. Di Abdullah sakit banget barangnya saku eh. Mun 2 jam nih bapupur nyata 2 sinti deh. Di Abdullah busilah kaluar kena sarabah bahabang. Kena rambut bapirang-pirang, sabalah hijau, sabalah kuning. Di tangah habang kaluar iat sarindit jurang. Di Abdullah kada tinggalakan, nak dipacu kuda tinggalakan oleh Abdullah karena takut malu nih. Dipacu kuda, meloncat kuda dengan cepat. Rupanya Janah selesai dandan, dibuka pintu di Janah. Janah badiri di tengah pintu, wajah Janah laksana 14 bulan purnama yang menyinari akan seluruh isi alam. Malihat Abdullah kecantikan Janah malacung pada kuda salajur. Kudanya bukah tarus sampai ka jembatan Ilung dah. Bukah sorangan lagi. Malihat barangnya bagus, baparak Abdullah dengan ucapan lemah lembut, bahkan menjadikan sebuah hayalan dalam hati Abdullah. Ya Allah, diakah yang bernama Ruhayatul Jannah? Kalau memang ia Ruhayatul Jannah, seandainya ia menjadi istriku, di malam pertama, kan kudekap tubuhnya, kan kulepaskan pakaiannya, kan kukecup pipinya, kan kuremas jari jemarinya, dan Janah akan kubuat begini. Si bungul nih mahaya. Tatakuni urangnya ada belum? Ada Janah malihat muara lawang jua. Ya Janah urang mabuk saku nah. Jadi Janah mau naik ke pondok jua. Janah handak masuk, paraki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Benar, inggih ulun Ruhayatul Jannah. Inggih ulun Abdullah. Yuk kita berangkat ke undangan. Oke lah kalau begitu. Dari pandangan pertama timbul benih-benih cinta di hati Abdullah untuk Janah. Tapi seakan-akan bibir Abdullah terkunci untuk mengatakan cinta. Dari sifat dan tingkah laku nampak bahwasanya Abdullah sayang kepada Janah. Di waktu mendatar seekor kuda sebagai alat kendaraan, ditanya oleh Abdullah, "Janah, duduk di pundak kuda, sukanya duduknya di depan apa di belakang?" "Di depan dong." Angkat Janah duduk di depan. Naik Abdullah, dipacu kuda dengan lambat. Karena kalau cepat takut nantinya Janah terjatuh, tubuhnya terluka dan ternoda. Jadi kuda itu lambat berjalan. Hus! Hus! Uma jar Janah kuda kalalambatan. Urang pangantin Minggu kita Kamisnya sampai. Ini jar Janah urang Banjul Sirubung aja lagi. Kawalah kah kuda ini dilajui lagi? Oh bisa. Kalau Janah ingin cepat, Janah harus berpegang dengan erat. Baingkut Janah babisit nah, bajungingan di muka jua. Nah, Abdullah di belakang maatur kadudukan. Janah siap, inggih, dipacu kuda ulusin dengan cepat. Hus! Nah, kuda malacung. Hus! Taranjah lubak, nah, hus! Nang ngaran tagatuk kadudukan Abdullah timbul, nah, cagat di belakang jua. Ai jar Janah tulang, apa jar Janah tulang apaan? Tangkap di Janah, tulang napa kak? Tulang kuda jar Abdullah. Duni ngaku jua. Nah, kita lihat. Sampai ke undangan karena kecantikan Ruhayatul Jannah menjadikan sebuah kan pandangan setiap kaum laki-laki terpikat kepada kecantikan Ruhayatul Jannah. Caka ibarat kita di sini nih, belum lagi Janah tuh turun dari kendaraan. Lalakian nang makan nih timbul banyak nang kada sadar. Malihat kecantikan Janah nih, malihat Janah di atas kuda nah, masing-masing memandang. Nang makan nih kada sadar lagi nah, nyuap nasi cap ka talinga jua. Kada sadar lagi. Nang sabelah nih nyuap nasi jua cap ka muntung kawan. Kawan nang disuapi taguk tarus jua. Ya kawan malaran kada basuh tangan. Kada sadar lagi. Akhirnya pangantin duduk di pelaminan. Kada dilihati urang lagi, tabungas Janah pada pangantin. Amplop banyak salah julung pulang. Urang bapangantin bamakanan salaman lawan pangantin, ada salaman lawan Janah. Janah sambut tarus jua. 4 jam jana berdiri, dua karung amplop. Kalau amplopnya wara. Isinya dede. Maliat jana turun dari pundak kuda. Akhirnya lalakian ni hanya pada dasarnya sifat lalaki. Bila bibini tu turun sasuai lawan kahandaknya, lalaki ni mati-matian nang kaya apa marayu jua. Turun jana pada pundak kuda, lalakian masing-masing maraki. Ada nang batakun nomor HP. Lun jajana kada bisi HP. Nomor baju kada baukuran. Nomor jawat kada bajawat jajana. Dengar masih ikung tampar aja nah kawan. Itu nyari kasampatan ngarannya. Jana handak maambil lauk caka ibarat kita tu di piring sabuting sabuah, belum sampat jana nang maambil. Lalakian nang ribuan ni maambilakan sabuah saurang dah. Habis piring di puhun pulang. Ni ja makan di daun nang undangan tadi saku eh. Gara-gara jana haja. Timbul jana dikerumuni kaum laki-laki, sifat cemburu di hati Husin. Apa dia sifat cemburu di hati Abdullah? Malihat keadaan demikian, nah, jar Abdullah bungulnya. Aku nang mambawa urang nang mahantam. Ujung urang makan nangkanya, aku getahnya. Mati-matian kulawan jua. Ayu aja Abdullah, kaya apa kah jadinya, nang bauntalan kah? Kada babukahan. Tangkap tangan jana. Jana! Pulang! Jajana ulun belum makan. Kada usah makan. Ikam makan di mana handak? Handak di restoran, di Lamongan, di Siput. Nah, taganal kalimbu eh. Di mana ikam handak? Kada usah jana makan di sini. Ka, kita mengabulkan hajat urang jadi pahala sunat. Nang kadua parut kanyang. Kada usah mikirakan itu. Nih, banyu nih minum sakukuatnya nih. Mana kada bawa duit, kada ai lagi. Mamai mah. Kada mengerti-ngerti panitia. Mana nginum sakukuatnya tuh, buntau-buntau eh. Mana ada wadai, kita lihat dong wadai. Menang gembungnya ada jua. Cuma kaya ulun, kalau kita pulang tanpa ada izin daripada tuan rumah, kita supan. Jana, kada mikirakan itu. Nang penting kita pulang. Jana ni nang ngaran umpat urang. Mau kada mau harus ikut jua. Akhirnya naik jana di pundak kuda, karurukan jana parut bulik di undangan. Kada apa-apa dimakan. Minum banyu wara di undangan. Wadainya dede. Uma jana lamah limbai naik kuda, karurukan parut jua. Kuda ni lambat bajalan jua nah. Hus. Hus. Akhirnya terus berjalan kuda dengan perlahan. Maliliat kuda ni huhulingang kalalambatan matar wadai jua. Baitung ka mayam matar jua. Parah jua. Dikukut, dikukut. Ni maitung dulu dua, dua. Tamu mulai rusak malam ini. Akhirnya sajam kemudian, tatap wadai kada datang. Lima bang dipilih jua. Lalu dalam riwayat, diantar janah oleh Husin, janah pun kecewa. Kecewa janah, Abdullah tidak merasa kecewa karena takut akan menjadi sebuah celaka. Terus Abdullah berjalan, wadai datang. Ya, alhamdulillah. Mana mau banyaknya menyurung jua. Ya, alhamdulillah. Nah, wadai ada pembasuhannya pulang, dede. Ini bapak basuh tangan. Uma parahnya jua. Ulingang pulang janah mari pembasuhan kadada. Padahal janah bebasuhan ranai. Uma. Ya, nah, alhamdulillah. Ya, uma, alhamdulillah. Nah, lengkap udah. Ini malam ini lengkap semuanya, bepanggung kada jua. 17 tahun ulun ceramah ada pertama malam ini di atas suara. Nanti itu, mun melihat di mulasana potongan panggungnya bediam di tangan kaya urang sapi kurban. Kaya pada pancancangan daging. Ayo, nasib aja lagi. Nya dasarnya bila hahuda gasan artis keyboard, uma, saminggu badahulu baulah panggung. Iya. Bila gasan urang alim barang aja surupung bija sabuting. Urang alim ulun kada. Benar. Nah, rusak barang. Nyaman gabung. Belinjang aja, ya pacul serubung aja. Akhirnya dalam riwayat diantar Janah ke rumah, masuk Janah masuk ke dalam punduk, timbul Abdullah ini menjadikan sebuah kasih sayang yang tak berkesampaian. Bahasa kita cinta Abdullah tu seakan-akan bertepuk sebelah tangan. Akhirnya Abdullah ni bulik setelah mengantar menjadikan sebuah beban pikiran bagi Abdullah. Jar Abdullah, dalam hayalan seandainya Janah tu dimiliki orang lain, rasanya tarila aku lepaskan cinta ini untuk orang lain. Terus Abdullah berjalan sampai ke rumah Abdullah. Riwayat pas seminggu lebih Abdullah tanpa keluar dari kamar. Makan kada, minum kada. Kantut. Abdullah tanpa keluar. Laksana Abdullah apa, seperti mana pepatah mengatakan, seperti seekor ayam yang tidur di lumbung padi tapi sedang kelaparan. Laksana ikan yang kering tetapi dalam lautan. Begitulah nasib Abdullah, naranai dalam kamar surangan. Makan wadai Abdullah pulang. Kalau banyak kan menyuruh. Harus salah aja. Calap gembungnya. Ulun lagi panggung nih, masih. Ulun jujur aja nah tulak acara ini. Ya supir ilah guru acaranya tahu ya kok. Panggungnya kada tahu ya. Parak tarus kami dia tidak tujuan alat juga. Pendengar kaum muslimin yang berbahagia, seminggu lebih Abdullah tanpa keluar menjadi buah bibir bagi kuitan. Wah, ya kalau nya anak tu taat lawan kuitan, bakti lawan kuitan, anak kada keluar dari kamar, pak kuitan tu timbul jadi tanda tanya. Kaitu, kalau nya memang anak tu kada taat lawan kuitan, ada kuitan mahatiakan. Ini anak merasa kada turun dua apa seminggu lebih kada keluar bapaknya. Kamana pulang Abdullah ni kada keluar? Cari Abdullah di kamar duduk termenung. Paraki umanya, Dullah, ada sesuatu dipikirkan? Ma, Bah, ulun pinta satu dengan pian, umur ulun sudah 45 tahun lebih. Rasanya cukup ulun untuk berumah tangga. Eh, maksud ikam? Ulun menginginkan kehidup dengan seorang istri. Kada ngerti aku. Ulun meh handak babini. Ya Allah ya Karim. Handak babini. Sambat nang mana, nang mana? Nang mana? Nah, nang burung tu lah. Sambat kita. Berdua aja lagi. Ujar, ujar. Nama Mbah Yu. Nang mana, nang mana? Ada masuk. Iya, nang mana? Nah, nang burung di Gaya Baya kah? Nang di buah nangka tuh. Anaknya ampat udah. Lain. Nang mana? Ada seorang wanita seakan-akan baru saja ulun bertemu. Iya, siapa namanya? Namanya Ruhiatul Jannah ulun bakun. Nah, ayo nak. Amun itu nih kahandaki, malam ini jua mama siap malamarakan. Nang ngaran batangah malaman badatang, ya Allah ya Karim. Umanya keluarga bapaknya Abdullah nih mambawa sabagai lamaran nih. Amas nih kada gram lagi pikul. Umanya Abdullah tuh galung kalung aja tang dua pikul kalung. Jadi bajalan kada kawa lagi bajagat, batunduk dia lagi. Bila bajagat bukah gulu. Ah, kabanyakan jua. Bapaknya Abdullah sama jam tangan aja seada jam pakai. Jadi rinting mulai jariji sampai ke bahu. Hayu, cumanya ini kada urang sugih, urang gila ngarannya. Lakas bapaknya Abdullah macam. Ayo mau kayak kasugihan nih. Tangah malam berangkat sampai ke pondok ketuk jam 2 malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cumanya siapa bakatuk patangah malaman? Loko ja pambakal. Loko ja handak mambadah pondok kita ni kah? Di mana jar ini mambadah? Mun Mak RT ja tiap hari manggambar pondok kita ni, delapan kali manggambar dah. Kartu keluarga diambil, badahnya takalain. Karena kita, jar bini jangan prasangka buruk, loko urang sauran mahaul, bungul jar laki. Napa jua sauran mahaul batangah malaman ni kada basiang kah, dek? Loko jua urang kamatian, mun kamatian ja baras pulang. Pura-pura tuli jar bini. Sama berdua aja katuk pulang. Assalamualaikum. Loko polisi jar bini. Nang jar lagi. Mana aja kok kulitnya samalam buang. Nang rumusan samalam udah kubuang lawas jar lagi. Rupanya sama pada merumus berdua. Katuk pulang. Assalamualaikum. Lain sakunah. Intip pang. Tajun nang bini. Takutan kada bacawat parai. Susu nah baayun jua. Nah kaya julun jam di masigit. Nah, bajalan jua apa umanya Janah nah. Maintip di lubang nah. Polisi itu. Siapa? Ulun. Siapa ulun? Ada sesuatu yang kami pandirakan. Kami orang tua Abdullah. Bapaknya Abdullah. Abdullah di mana bapaknya? Dia tahu jar lagi. Tajun nang ini babalik bahasa pulang. Nah, pulang bagagasakan, mamuruk ka tapih bila bajalan, kada bacawat, kada ingat. Babulik pulang bahasa. Bapaknya, mana cawat ku maandak? Saurang bungul jar laki, di mana mangajar? Pajar nang bini imbah ku pacul tu, ku ajar buah bantal ikam. Cucuk jar laki mun bamalaman bantal ku bau jaring. Mun di sini bakajaga. Nang ngaran batangah malaman batamuan urang, kabuka pintu. Aku merabah lawangnya. Tatindih umanya Janah dua bincul di dahi. Ayo jua punya Abdullah pian bakaramat, karamat bungul jar. Ada parlu, maaf kami batamu tangah malaman. Bamamai timbul bapanya Janah. Urang batamu tu lihat keadaan. Ni tangah malam katuk mati-matian. Kada dibuka hancur lawang kami. Nangapa kada? Kami datang ka sini dengan niatan baik, anuakan harta sabanyaknya, andak duit dua karung di atas meja runtuh salajur. Oh, niat baik. Masukan, masukan, masukan. Ini wadai ini saraba dingin sudah nah. Gegetas lunuh dah. Kami datang ke sini dengan tujuan baik dan tidak berpanjang lebar. Maksudnya, kami hendak melamar anak pian Rohiatul Janah untuk anak kami siapa Abdullah. Mandangar demikian, bapanya Janah jua kutarima nah. Ya, kutarima, kutarima. Janah bini ikam bungul saya tatarima, ikam kan masangi pacangan. Gustilah Janahnya kada hakun bajungging bungul ikam. Janah laki kada hakun kutampar ai jua. Janah bini kada dintu. Kita takuni anak dahulu. Takuni ka kamar. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kisahkan ni banyak nak. Ikam ni Jan umur adalah 40, kurang lebih 40 tahun. Kakawanan ikam ni Jan rata balakian udah. Nama-nama nang tadi sakulah rata balakian dah. Ni anak tolong hilang berapa ikung lagi di hilang lagi. Kemana ke belakang masigit jua? Cah ini alasan ha jua. Ikam belum lagi, maksud pian. Kakawanan ikam rata balakian hudah. Ni nang di higa rumah nih, ampat anak hudah. Tuh nah subarang rumah kita di sana, dua cucu. Nih kawan ikam nah hanyar balaki nih, kawin 2 tahun, ampat anak. Tiga anak tiri. Ikam belum lagi menikah, mungkin jodoh belum sampai. Ini kesempatan. Di luar ada saudagar kaya. Ingatlah ikam Abdullah. Abdullah nama-nama nang rajin badagang pintol. Lain. Nang haji niur. Bukan. Ingatlah nang ikam ke undangan. Oh, inggih mah. Ingat ulun. Ini kesempatan bagi ikam, tampulu mama masih ada. Ingin melamar malam ini, diterimakah kira-kira lamaran? Lalu siapa Janah mendengar Abdullah ingin melamar siapa Janah menjadikan sebuah bibir. Tanda tanya bagi Janah. Harus Janah menerima lamaran Abdullah? Kita lihat sejarah. Ditakuni ulih umanya, nak, tarima anak lah. Tarima anak lah lamaran Abdullah ni lah. Tampulu mama masih hidup. Mama aja kata urang umanya Janah, rila nak ai mama makan sehari sekali asal malihat ikam dalam ikam hidup dalam kebahagiaan. Janah tu kada kawa baucap ngaranai batunduk. Nak, dengarlah ucapan mama. Kada nyahut. Nak, Jan, kada mahirani. Jan, kada nyahut. Mama tampulu masih hidup, Mak. Mama ingin melihat ikam hidup kada apa duduk bersanding, ikam hidup dalam kebahagiaan. Ikam nak ai hidup susah tanpa harta. Ikam hidup tu susah kada hidup kenyamanan. Ini kesempatan bagi ikam. Kadada jawaban Janah. Satu kali umanya menanya tanpa ada jawaban. Dua kali umanya menanya, Janah seakan-akan bibir terkunci rapat. Untuk menjawab menerima pun tidak, menolak lamaran Abdullah pun tidak. Dua kali umanya menanya. Yang ketiga kali umanya timbul menanya, "Nak, jikalau ikam nak seandainya ada laki-laki lain, bapadah nu mama. Nyaman mama tahu dahulu. Seandainya pun kada," jar umanya, "selamanya aku kada memaksa lagi ikam untuk berumah tangga. Tasarah ikam haja nak lagi handak balaki kah, handak kada kah lagi. Tu hak ikam." Di waktu umanya mananya, berkaca air mata ibunya. Bahasa kita umanya Janah tu hampir menitiskan air mata. Di waktu melihat keadaan demikian, Di situ janah anak yang terdidik, anak yang berilmu, melihat siapa janah umanya hampir menitiskan air mata. Janah tahu seandainya orang tua menangis karena tingkah laku anaknya, maka anak menjadikan anak durhaka, jangankan masuk ke dalam surga, mencium harum surga pun tidak akan. Sedangkan surga akan tercium dari perjalanan 500 tahun. Tapi kalau menjadi anak durhaka, jangankan masuk surga, mencium surga pun tidak akan. Itu yang ditakutkan janah. Timbul janah ini harus bimbang pilih antara dua. Menerima lamaran Abdullah. Tapi kata janah, cintaku bukan untuk Abdullah. Rupanya dalam sejarah di mana janah menjadi pilihan antara dua menjadikan buah simalakama, harus memilih. Rupanya janah kada kawa menerima lamaran Abdullah dengan ada sebab. Apa sebabnya? Rupanya janah pernah terikat janji dengan seorang laki-laki, seorang pemuda yang pernah menjalin tali kasih sayang dengan siapa? Dengan Ruhiyatul Janah. Riwayat mencatat pemuda ini yang bernama adalah Muhammad Al-Mansur. Terjalin tali kasih sayang mereka. Mansur merantau ke negeri orang lain untuk memperjuangkan cinta mereka berdua. Lalu Mansur pernah bersumpah di hadapan Janah. Apa sumpah Mansur? Janah, hari ini aku pergi merantau meninggalkanmu. Aku pergi untuk kembali. Janah, ku bersumpah di hadapanmu, meskipun langit akan runtuh, bumi terbelah dua, cintaku takkan berubah hanyalah untukmu seorang. Janah, tunggulah kedatanganku. Itu sumpah Mansur. Lalu Janah pun bersumpah di hadapan Mansur. Apa sumpah Janah? Inggih kai, silahkan pian merantau ke negeri orang lain. Kata Janah, biar tinggal satu hari lagi akan tiba hari kiamat, tidak akan ulun serahkan jiwa raga ulun untuk laki-laki lain. Janah bersumpah di hadapan Mansur. Apa sumpah Janah? Haram kulit ulun disentuh laki-laki lain terkecuali hanyalah untuk pian seorang. Berpisah dua insan, janji emas telah dipaut, akhirnya berpisah antara kedua insan. Itulah penyebab Janah kada kawa menerima lamaran siapa? Lamaran Abdullah. Tapi di balik semua itu, apabila Janah menolak lamaran Abdullah, Janah takut akan menjadikan titisan air mata orang tuanya. Janah takut menjadi anak durhaka. Janah harus bingung memilih antara dua. Janah, bila ku terima lamaran Abdullah, sumpah yang pernah kubuat dengan Mansur, haram kulitku disentuh laki-laki lain kecuali hanya untuk dia. Apa yang harus kuperbuat? Dosa yang kupertanggungjawabkan. Tapi kata apa Janah? Seandainya kutulak siapa? Lamaran Abdullah malam ini jua, kayapa nasib kuitanku, kayapa nasib mamaku, sehingga ia menitiskan air mata, takut aku menjadi anak durhaka. Lalu bagaimana yang harus diperbuat Janah? Memilih antara dua, menjadikan buah simalakama. Haruskah Janah lupakan Mansur demi orang tuanya, takut menjadi anak durhaka, tetap menikah dengan saudagar yang bergelimangan segala dengan hartanya, atau sebaliknya, akankah Janah lupakan Abdullah biar menjadi anak durhaka, tetap menunggu kedatangan Mansur atas sumpah yang mereka buat? Lalu bagaimana, siapa yang akan dipilih Ruhiyatul Janah? Memilih Mansur yang jauh di perantauan, atau sebaliknya menerima lamaran Abdullah di tengah malam itu? Siapa yang akan dipilih Janah? Kira-kira pertemuan ulun cukupkan sampai di sini. Bagaimana untuk sejarahnya? Insya Allah kita sambung mungkin di waktu-waktu kesempatan. Mudah-mudahan pertemuan malam hari ini ada manfaatnya. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Ulun akhiri untuk pertemuan pada malam dengan doa bersama, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woi.